¿Sabías que los drones que lanzan bombas existen también en el Airsoft? Sí, yo sé que esto es una locura, pero el otro día estuve jugando en Valencia en una partida de Airsoft donde una persona había construido con 3D un enganche para su dron donde lanzaba proyectiles que al caer detonaban una vaina de fogueo que hacía simular estas bombas que caen del cielo. Como ya he dicho muchas veces, las diferentes armas y réplicas que podemos encontrar en el Airsoft dependen muchas veces de la creatividad de los creadores junto con la permisividad de los campos, ya que al ser privados depende de que ellos también permitan utilizar estos dispositivos. ¿Creéis que sería justo incorporar este tipo de drones en algunas partidas específicas en el Airsoft? Dejadme en los comentarios porque a mí me interesa muchísimo todo lo que son innovaciones de jugadores.